Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan saya, Ismail Kelana RS, yang menulis sejarah adat Luak Nan Tigo dari Kato Pusako. Sebelum saya membacakan tulisan sejarah yang saya tulis, terlebih dahulu saya ucapkan kepada dunsanak, semoga selalu sukses dalam karir dan cita-cita. Dan jangan lupa di-like dan di-subscribe agar sanak selalu mendapatkan sejarah yang saya tulis dengan berkesinambungan. Terima kasih. Didulang sadulang lai, pandulang ameh timbago. Diulang saulang lai, manggali sejarah adat Luak Nan Tigo. Dalam hal ini, saya akan membacakan tulisan sejarah adat yang saya tulis, yaitu Kamanakan nan Dipusek nan Batali Aka Budi. Kamanakan nan dipusek nan batali aka budi ada dua bagian. Partama, kamanakan nan dipusek nan batali aka budi datangnyo nan bajapuik. Kedua, kamanakan nan dipusek nan batali aka budi datangnyo nan malako. Sekarang saya bacakan, yaitu kamanakan nan dipusek nan batali aka budi datangnyo nan bajapuik. Kamanakan nan dipusek nan batali aka budi datangnyo nan bajapuik tarjadi ada tiga sebab. A. Kamanakan nan dipusek nan batali aka budi nan bajapuik asalnyo barkaitan dengan pambuatan dan mananam Datuak Tungku nan tigo sajarangan, yaitu panambahan dua orang datuak dalam sakaum yang sapasukuan, yaitu Datuak Monti, orang cadiak candokio, dan Datuak Malin, orang ahli dalam bidang kerohanian keagamaan. Karena untuk manambah kedua orang datuak itu, tidak ada kamanakan nan didaguak nan batali darah, dan tidak ada pula kamanakan nan di dado nan batali adat. Datuak yang partama ada dalam kaum yang sapasukuan dalam sabuah dusun, mancari dan mamilih anak dan kamanakan dari sahabat-sahabatnya, yaitu penduduk asli dan para pendatang dari dusun yang lain, yang sepaham dan sependapat mengenai adat yang beliau pakai. B. Kamanakan nan dipusek nan batali aka budi nan bajapuik asalnya berkaitan dengan pembuatan dan mananam datuak nan ampek jinih yang partamo, sesudah terbentuknya Datuak Tungku nan tigo sajarangan dalam orang sakaum nan sasuku. Kemudian, ditambah satu orang datuak lagi, yaitu Datuak Dubalang. Orang bagak tiado tandiang, pasilek tiado bandiang, untuk manjago keamanan anak kamanakan dan penduduk serta daerahnya. Karena untuk manambah Datuak Dubalang ini tidak ada orang yang tepat dan pantas dalam kamanakan nan didaguak nan batali darah. Juga tidak ada orang yang tepat dan pantas dalam kamanakan nan di dado nan batali adat. Datuak yang partama sakali datang yang mambuat kaumnya yang sasuku barundiang dan mufakat dengan Datuak Monti dan Datuak Malin, serta orang sakaum yang sasuku, mancari dan mamilih anak kamanakan dari para sahabat-sahabatnya, yaitu para panduduk asli dan pandatang dari dusun yang lain, yang sepaham dan sependapat mengenai adat yang beliau pakai. C. Kamanakan nan di pusek nan batali aka budi nan bajapuik ini asalnya berkaitan dengan manaruko daerah baru, yaitu Bolahan. Karena tidak ada kamanakan nan di daguak nan batali darah, dan tidak ada kamanakan nan di dado nan batali adat yang mau pindah ke daerah yang baru yang belum ditaruko, atau para kamanakan itu tidak ada dan punah. Kemudian, Datuak Ampat Jiniah berunding bersama orang sekaum yang sesuku untuk membelah gelar pusako adat Datuak itu. Dan bolahan gelar pusako adat Datuak itu diberikan kepada kamanakan nan di pusek nan batali aka budi nan dijapuik, untuk dipakainya di daerah yang baru, yang akan ditarukonya sebagai bolahan dari Datuak di daerah yang lama. Kamanakan nan di pusek nan batali aka budi nan dijapuik ini bisa berasal dari penduduk asli, bisa dari daerah yang lain, bisa dari para pendatang, asal bisa memenuhi syarat-syaratnya sebagai datuak, yaitu Datuak Pucuak Suku Adat dengan keahliannya, Datuak Monti Adat dengan keahliannya, Datuak Malin Adat dengan keahliannya, Datuak Dubalang Adat dengan keahliannya, yang sepaham dan sependapat mengenai adat yang beliau pakai. Dibuatlah kato pusako adat. Datangnyo dek bajapuik jo rundiangan nan bakobek. Rorehnyo dek bajuluak jo aka budi nan bajelo. Sokanyo dek bakaik jo paham nan bapilin. Panjang nan bakorekkan, laweh nan baparubiangan, leba nan bakopiangan, indak pulo sakaum sapasukuan, mawarisi juo namonyo. Kamanakan nan di pusek nan batali aka budi, datangnyo nan bajapuik ini managakkan dan mananam gelar pusako adat datuaknyo tadiri dari, satu, dalam managakkan dan mananam gelar pusako adat Datuak Tungku nan tigo sajarangan. Karena tidak ada kamanakan nan di daguak nan batali darah, dan tidak ada kamanakan nan di dado nan batali adat yang pantas dan tepat. Dua, dalam managakkan dan mananam gelar pusako adat Datuak Ampek Jiniah nan partamo, karena tidak ada kamanakan nan di daguak nan batali darah, dan tidak ada kamanakan nan di dado nan batali adat yang pantas dan tepat. Tiga, dalam managakkan dan mananam gelar pusako adat Datuak Bolahan nan partamo, karena tidak ada kamanakan nan di daguak nan batali darah, dan tidak ada kamanakan nan di dado nan batali adat, yang tidak mau berpindah ke daerah yang belum ditaruko, yang masih berbentuk hutan dan rimba raya. Dan para kamanakan dari datuak itu yang sudah punah, dan tidak ada penerus gelar pusako adat datuaknyo. 2024. Dalam managakkan Datuak, sasudah ada Datuak nan ampek jinih dalam urang sakaum nan sasuku. Bila tarjadi kapunahan dalam urang sakaum nan sasuku, yaitu pawaris dari saurang Datuak, tidak ada lagi panarusnya. Kemudian, oleh orang sekaumnya dijemputlah orang lain yang tidak sepasukuan untuk ditegakkan, memakai gelar pusako adat Datuak yang sudah meninggal dunia itu. Untuk menegakkan gelar pusako adat Datuak ini memakai hukum cupak buatan. Managakkan dan mananam gelar pusako adat Datuak kamanakan nan di pusek nan batali aka budi nan bajapuik ini, mamakai hukum cupak usali, yaitu gelar pusako adat Datuak itu tetap dan tidak berubah dan bergeser, dan boleh diturunkan kepada warisnya, kamanakannya nan di daguak nan batali darah, dan kamanakannya nan di dado nan batali adat, turun-temurun dari generasi ke generasi, baik gelar pusako adat Datuaknya maupun harato pusako tinggi yang beliau taruko bersama kaumnya yang sasuku, menurut undang Sigamagama. Kato pusako adatnya, nan samiang indak bagisia, nan sajari indak bakisa. Managakkan dan mananam gelar pusako adat Datuak kamanakan nan di pusek nan batali aka budi ini dengan mamakai kato pusako. Kato pusako adatnyo, gajah datang jo gadiangnyo, ruso datang jo tanduaknyo. Untuak bolahan ditambah dengan bangau tabang jo putiahnyo, gagak tabang jo itamnyo. Managakkan dan mananam gelar pusako adat Datuak kamanakan nan di pusek nan batali aka budi nan bajapuik ini dinamokan bungo batanam. Kato pusako adatnyo, bungo ditanam pucuak adat, bungo dikambang pucuak suku, pucuak manjulai cupak nan duo. Babungo rimbun dek adat, baurek mancakam ka limbago, babuah masak kato nan bana. Maisi adat jo manuang limbago, kato pusako adatnyo. Putiah kapeh dapek dicaliak, putiah hati bakaadaan. Maisi adat kepada koto atau nagari berupa hasil sawah dan hasil pala atau dengan mata uang alat pembayaran yang sah kepada Datuak Pucuak Adat. Tapi, kalau belum ada Datuak Pucuak Adatnya dalam koto atau nagari itu, pembayarannya dialihkan kepada Datuak Pucuak Suku Adat yang pertama sekali datang di dalam koto atau nagari itu. Maisi adaik, tujuan dan gunanya. Satu, sebagai tanda putiah hati dari Datuak kamanakan nan di pusek nan batali aka budi nan bajapuik ini kepada dusun atau koto itu untuk pembangunan daerah itu. Pada zaman itu, karena maisi adat menggunakan hasil sawah dan hasil parak dan binatang ternak. Hasil sawah dan hasil parak atau binatang ternak ini dipergunakan untuk memberi makan dan minum para penduduk sesudah bekerja bergotong royong dalam koto atau nagari itu. Mata uang sebagai alat pembayaran yang sah belum ada. Orang pada zaman itu kalau berjual beli menggunakan cara bertukar barang atau barter. Kedua, sebagai tanda putiah hati dari Datuak Kamanakan nan di pusek nan batali aka budi nan bajapuik itu kepada pemimpinnyo. Manuang limbago, membuat paralekan dalam menegakkan dan menanam gelar pusako adat Datuak itu. Satu, maundang para datuak dengan mamakai siriah kokang, dan mengundang para penduduk dengan mamakai sakapua siriah. Dua, membuat paralekan larak lereng mambantai kabau selama 3 hari 3 malam, sampai dengan 7 hari 7 malam. Kato pusako adatnyo, aleknyo rami babilang hari. Kabau dibantai, dagiangnyo dilapa, dibuek gulai. Tanduaknyo digantuang tinggi, tulangnyo ditanam, darahnyo dikacau. Kuah gulainyo diminum, dagiang gulai diminum basamo. Dagiang gulai dimakan basamo. Nasi putiahnyo nan bakatidiang-katidiang, nasi kuniknyo nan badulang-dulang, paminum kuahnyo nan batalam-talam. Parlangkapan siriah pinangnyo. Kato pusako adat, caranonyo nan babanja-banja, sirihnyo nan bagagang-gagang, pinangnyo nan batampuak-tampuak, sodanyo nan sakati limo, gambianyo nan satahi ameh, timbakaunyo nan bajelo-jelo. Parlangkapan di lua rumah. Kato pusako adat, marawahnyo nan malembai awan, goba-gobanyo nan manjulai tanah. Manuang limbago tujuan dan gunanya. Satu, sebagai tanda putiah hati dari Datuak Kamanakan nan di pusek nan batali aka budi nan bajapuik yang baru itu mamakai adat. Dua, sebagai tanda putiah hati dari Datuak Kamanakan nan di pusek nan batali aka budi nan bajapuik yang baru itu kepada sesama para datuak. Tiga, sebagai tanda putiah hati dari Datuak Kamanakan nan di pusek nan batali aka budi nan bajapuik yang baru itu kepada anak dan kamanakan, serta orang sekaum yang sesuku, serta kepada orang dalam dusun atau koto. Empat, menanam dan menghimbaukan gelar pusako adat Datuak Kamanakan nan di pusek nan batali aka budi nan bajapuik dalam paralekan larak lereng mambantai kabau. Dipimpin oleh datuak pucuak adat dalam dusun atau koto itu. Tapi kalau belum ada datuak pucuak adat, menanam dan menghimbaukan gelar pusako adat datuak itu dilimpahkan kepada datuak pucuak suku adat untuk memimpin, yaitu datuak yang pertama sekali datang dan ditanam di daerah itu. Dibueklah kato pusako adat, datangnyo dek bajapuik jo rundiangan nan bakobek, rorehnyo dek bajuluak jo aka budi nan bajelo, sokanyo dek bakaik jo paham nan bapilin, panjang nan bakorekan, loweh nan baparubiangan, leba nan bakopiangan. Indak pulo sakaum sapasukuan, mawarisi juo namonyo. Nan samiang indak bagisia, nan sajari indak bakisa, nan satitiak bapantang hilang, nan sabari bapantang lupo. Nan indak ragu dek banyak, nan indak lupo dek lamo, nan indak lokang dek paneh, nan indak lapuak dek ujan, nan diasak indaknyo layuah, nan dibubuik indaknyo mati. Gajah datang jo gadiangnyo, ruso datang jo tanduaknyo, bangau tabang jo putiahnyo, gagak tobang jo hitamnyo. Bungo ditanam pucuak adat, bungo dikambang pucuak suku, pucuak manjulai cupak nan duo, babungo rimbun dek adek, babuah masak kato nan bana. Putiah kapeh dapek dicaliak, putiah hati bakaadaan. Asa gala pusako nan bagilia, ditanam datuak nan partamo, di dalam kaum nan sasuku. Asa harato patinggi nan ditolong, ditaruko sawah jo parak, tambilang bosi manyudahi. Ketek disabuikkan namo, gadang dihimbaukan gala. Adek lah samo diisi, limbago lah samo dituang. Adaik lah samo dipakai, kabau lah samo dibantai, dagiang lah samo dilapah, tanduak lah samo digantuang, tulang lah samo ditanam, darah lah samo dikacau, kuah lah samo diminum, gulai lah samo dimakan. Togak lah indak tasunduik, malenggang lah indak tapempe, duduak lah sahamparan, togak lah sapamatang. Bakato lah sahilia, bajalan lah samudiak. Patah tumbuah hilang baganti, godang bagiliah pusako ditolong, atau warih dijawek pusako ditolong. Gadang bagiliah ka nan mudo, harto pusako tinggi bakisa ka nan topek. Gadang bagiliah nan indak namuah hilang, barih nan indak namuah pupui, aluah nan indak namuah putuih. Lima. Menandakan, kalau beliau sudah memakai gelar pusako adat datuak, sebagai seorang datuak merupakan pemimpin bagi anak kamanakan dan orang sekaum yang sasuku, serta orang dalam koto atau nagari itu, yang harus dihormati dan dipatuhi menurut ketentuan adat yang ada. Kamanakan nan di pusek nan batali aka budi ini, ahli waris kamanakannya atau keturunannya sudah sama kedudukannya dengan kamanakan yang lain, yaitu keturunan ahli waris kamanakan datuak yang partama yang sudah manjadi datuak pucuak suku. Ampat. Kamanakan nan di pusek nan batali aka budi nan bajapuik ini sudah terbentuknya orang nan ampek jiniah dalam sapasukuan. Salah seorang dari datuak nan ampek jiniah itu maninggal dunia. Panarus atau pewaris dari gelar pusako adat datuak itu sudah punah, yaitu tidak ada kamanakan nan di daguak nan batali darah, dan tidak ada kamanakan nan di dado nan batali adat. Kemudian, orang sekaum nan sasukunya berunding dan mupakat mencari orang untuk panarus atau pewaris gelar pusako adat datuak yang maninggal dunia itu, untuk manegakkan gelar pusako adat datuak kamanakan nan di pusek nan batali aka budi nan bajapuik ini, mamakai hukum cupak buatan. Sebagai catatan, pada zaman itu, perkembangan penduduk belum merata, dan menegakkan dan menanam para datuak masih sedikit, dan satu taratak atau dusun masih satu orang. Kalau mengharapkan dari kamanakan kontan atau para kamanakan nan di daguak nan batali darah, untuk manambah para datuak, baik datuak nan tigo tungku sajarangan, dan para datuak nan ampek jiniah, serta manambah para datuak bolahan, tidak bisa karena kamanakan itu juga belum ada. Dan hal ini tentu mengikuti perkembangan para penduduk. Maka dibuatlah aturan para kamanakan-kamanakan ini, yaitu, satu, kamanakan nan di daguak nan batali darah. Dua, para kamanakan nan di dado nan batali adat. Tiga, Parah kamanakan nan di pusek nan batali aka budi. Baik parah kamanakan nan di pusek nan batali aka budi nan bajapuik, maupun parah kamanakan nan di pusek nan batali aka budi nan malakok. Kaampat, parah kamanakan nan di lutuik nan batali ameh. Baik parah kamanakan nan di lutuik nan batali ameh nan ditabui jo harato, maupun kamanakan nan di lutuik nan batali ameh nan manabui jo tanago. Itulah kamanakan nan di pusek nan batali aka budi nan bajapuik. Akhir kata, saya ucapkan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.